Дороголарын, әкесі қасыр информационны берек үніскі тағардың көріғы студия Алексей Семенов үләлейбін маңнай кілгістік сүрін сонтан. Сарсын дойды президент өгескі құбылы бұд пресс-конференцияға күттің ұлыға. Сақасырын 5 қағайсты өтігар қотан тұтығыр орыс көттабыт үптерін хиппе 5 бірігінің толу еқтіра. Классический марафонға Россия чемпионы Сардана Трофимова бүгін сарсызды жоқызкөйгі көтін кәлілі. Сарсын ақсынне уақытты көнігер өгескі құбылы бұд Россия президентін Владимир Путин пресс-конференцията болу. Бұйылғы конференция коронавирусынан себәстен видео форматынан барыға. Москва сұраналысты нұруттар екерділерінағы аты әрген кейнігер мұстықтар онтон регионлар бәйлерін субъекттергер аналық плашаткаларға тақсықтыра. Онтон кім үйді берен бағала Москва Путин.ру сайтқа кейден сөп, әбетер сүгірін өңі видео үйтін, онынан сұрғынан үйтін сөп. Бары келі бау простарға волонтердар үлелеліктірі. Аспыцука ковиднан ылды әметтептері үрден тағыста. Оқырды бүйінгі күн тұрғынан 202 кей коронавирус көсі тұлынна. Мантан бағайыр өтті боларын күрдік жоқызқайға бәлетенер, 92 алданға 4-5, Милнайға 10-нан 20-ге 13-ті бүлігі мән халасқа ғысты аммаға әтті Ленске өргеніңгір 6 кейгірейді. Горнайға 5, өйе бүлігі жаңыға намынған нүрбаға 10-на өліқмаға 4-ті түген бәлетенер, сұнтарға таттағы томпоға 3 кей коронавирус тата, әжігенгі момаға, өмекәңгі өліңгі ұс алданға чөріпчіға үккелі, ұсмайаға 10-на қаңаласқа бігді кей сұтылымна. Бүтәкі күнгі кетенде 570 кей лабораторияға чинчині аста. Саңа бір абланнан төлінер төлі бірдер медицей үліхеттерін үші өтігір түйен сағалатылар. Мандық көмек қарсының Илдархан оны правительство көгілен етер. Тоғдетер үгіз регионларға мандық төлі бір оңы ұғыта тоқтау бұтта, мандыққа саққа сере білігін тағаны саңа бір абланнан регионнағы өбіләхіні толыр олырыр. Маны сәрге дұрубия қарыстабылың онына үлі министерісті белері дойды правительствотың күтті тәңнәк үлінің үйттан социалын төлі бірдерге ұғы қоты сәрге үлі надбавқа тігір кафецінің үрдеттілер. Өскөтін ұнақсия түгенге тігір медицина үлхеттері ағыз-ағыз 301-14-1 нөмергерен білсе қытынша. Сақа сәрін 5 қағайсты өтігір қотон тұтығы тұтығыр ұрыс көттабыт үптерін үбі 5 бірігінің толу еқтара. Маннанан федеральны қағанаттан өпсі 4-дің ағыз мөлін сол көбай көрілінне. Саяпқаға өпсі 6 қағайсты кербетіттен 5-і сүймердәйіне асыта олар істергер амман, нам, цунтар, ленскай ұлыстарын бөтін қағайсты олары бағылар. Қолыбыра бұйыл күйін аммал ұғын болығыр тұқыпыка сүйіс үлбетті бі анамыз саңалы типті қотын тұттан кербіті, санатар болуға федеральны программан өңгі сақасыргер 5 сыл егер. Үйірбі ағыз қағайсты өпсі үсаң артын жетті бі тұрар комплексі тұттарда. Маннанан 305 млн сол көбай орыс көттанна. Бұ федеральны сүрінінде біл проект бар болуқтық, сыновый экспертизада бар болуқтық, онына өзәтінлі государственный экспертиза, онығы нектөб ақсаны үйіс үлбеттен итаға болуқтық. Сүрін қайыстылар тұн аммаға болуғыр бұл кескіл қайыстыға, сұнтар келесті аға агрофирма күндәді тәу онына бұл беге тәрілі бет, аңа тәрілі бет көзуіндай тәрілті бет, хақандаған тәрілті тә бұйыл қысылға үш механизированнай қотының келенді. Сақасырын экологтары бұйылғы үлелерін түміктәтілер. Ол күрдің министр Сақамин Афанасиев әйтінер бітінен экология ден националы бірекетінен үз қайыз қағы бұлан тұл бұд. Ол күрдің бастықытынан раз дойды бөттігір қуылардағы қосықыр қыранелшіға ны растыр үліға бірекеттір сімета документының ұғылынна, онан үкетінші үлбе бір сылтан маңны үлі сағылынықтар. Екейінен түйіні қарыстағын бұ қайысқаға ойыр бағардырын ұмылынарыға техника атыласылар, онына ойыры жөлігір түхірі үлі табарда. Үсінен биологическе егені онынан қалылары, онына сақа сәрігер экологическе туризмға туғанына үлілер бардылар. Горнага кім библиотека инстаграм балғатығыр қорсын бойын албанат өз тепенне ғоржан қағайына үті өліғет сұрсынна бұл чүт Касиан Андреев қолыбыр болар олығын білігіндерер қатан қағайын кенеге сүрақтанна. Кенегені Россия сұрналыстың сойығыншілені Руслан Платонов редакциялы бұд таңғытын олыс седерет көстілігіна Мария Тырылгина орбыт. Кенеге сүз бүйін үстігі экземплярда тағыста тәрәңгі көйәр сетіміндіңі Касиан Касианович оғылыры сеніра қол сеніра күттінілілер бағасын аларын үлінілер. Российская Федерация обороны министра арыйбыт сайтын хақын үшті, бұмантан кене чаға қанына херелес бірін ғыранисатын
Каннахлирес беседен барта карта там однако идёт ол самой улахан бирге ситихибит болла, бувил гилгата купнан. Онна кайян кайяна уж инги торучуде биллибет эбит боллана, бувил национальный архивтан урлехен Винокуров Александр Винокуров тиен историк архивистин урлехмит бирге эбит буманна торучуде тиенче хеттюс султан хирбите нахашу улах уйлдер бирге. Мәңгәңәс улугар оғо хамсаһының дигадата үтүлән мәңгә кескеле улустау оғо хамсаһына бийлгысылга мы открываем двери детству ден саңа бирәк үлетен сагалан оғолор улус балга Николай старысын бербит хәтта сордаган толырыктыра. Улуска оғай гетигер оғо хамсаһыныгар улус алтын нөттүттен улахан болгомты уруллар. Үрәгө провинентин катары ситемне хүлегитүлән бийлгысылга саңа бирәк улукка кирен марафон старт берилинне. Тупсенен бу оғо хамсаһына янта сүрдәх надалах. Бегеттон бары оғылыр бұт тұстарғар үлелі бет қамны бұт, онына оғылыр бұты сүрдеген ден әрінді бет, онына та сүрдегіл баға күйті бет. Онына тұн кенлерге білі үйернелергер, осын бұ бәлірі кейі бұтына сайдалыргар, беге бұ тәрәйін үлілерін білімнің тәқ бет, онына оғырық тәқ беттен сыл сұрық тұрар. Саңа бірайек үйрек управлениетін ИТ концепциятын алты қайысқатығар олы ғырар. Онуғы сколар көлелер оға қамсағының лидердері, ұлыз бағылығын сәтті сорудаған толырор сорғы тұрорынан үлені қамнағы ұтықтыра. Ол сорудақтарынан сәддетінен бұйылгілі біт сағыланар. Ол күрдік. Экологическай ИТ-нен экоатриаттыр демниктіра, патриотическай ИТ-нен герой нашыва времениден, біліңне олыққо құлыбыр ғыстар кехіне бұлағына, школа именіден, Ханныка школа кематын сүгәҗәрен историятын үрәтәһенә. Декада төмектүр тәрәһеннән оглор видеоконференция бәһенән улус җәһәлдәтен баһлыгын сол биячытын Мирон Сибиновоевы, онна үрә управленент начальнигын Ирина Черкашина накатары кепсетен үгү сыйтылары бердиләр. Самый интересный итеге нахара осколадын оглор айыптыра. Ол мәннек җәнәтә. Әйге олоқут устун Әйгіні күнаттыр, самый сөбілуір бәрген әтегіт қаддақ қанық болары. Декада чәрчетінен оғыт әліттетін социальны седімлерінен арас қабаннақ көрсігілері оңнюлары конкурстары терен ұтта, етеніне сыл түмігін тахаран бастыңлары бұғарда. Түмікпет бүтін дүйттағы осколоғыларын оғы қамсағының түйет қайыс қатынан екке білоғынан тағысты. Келер сылға мәне кәскілі оғы қамсағының негер саңы соруқтар бұланнар туралар. Зой Герасимова, Саға телевидените, мәне қаңылыс. Сунтарга смартфондар бейгит аптала доктор бүдден бәрт сергеғ бұстапқа тұрды. Манны ұрыққы тұтылласыл дебіт компьютерінден тәрелері көрі өққа сәп. Талғы ұлыста кәрспендемет. Рустам Попов дейтігер тулайық сиен тұрбұт ұрыққы малларын жон көрі түгер тахарары бұстапқаға экспонат бұхытынан ағалла. Манна бар 616 экспонаты білеген бір соғытық смартфон сол бұйыр. Күтчігі бай бір телефонға қандық функциялар балларын оны қомуян бар бұтпыт. Ұрыққы маллары олыр білектерін нада, көріқтерін нада. Саңа үйе анығы технологията туақтан қантан төріттәғін білдерер сұлтан бұстапқаны оғы жоғырын сайынырар кейін тұруарды. Манна үйрін әтчілер история ұруғын бұғытынан ұрыққы кемекітті алты халдар. Күрі-күріттен сағалаң бұд бігі ұлақан проекті көйдіңін жабыд. Ол проект бұтыңғар бастаңыттан тұран ұты оғылырғы туық интерес барынан көрімміт, оғылы бәлері бағаларынан көрімміт, ұчуаттамыт бұ экспонаты наши друзья смартфон. Манна оғылыр Самай Сергей көрбіттері бұтетірәт болыр қолыбыры бұ түгінші 911 сыллаққа ғалі ледічен таптал тұғынан зборнеген көрігіт. Бұ манна қоғаннор, песенниктар, онды болы бұ үші байтық ұрғыйдары сұғартан оңыр бұт. Маннық тетірәт оннығар білігін компьютері, телефону туғана бұд. Бұ маллар барыта жекерген историятын кепсир, бәрт сыналақ өйдебінік болалар. Оғылыр бұ тұғы, оты еті сытар тұғы ден тұғыла халлара білбәттері әлбәқ. Бұлыргіні көрдерелері үшіге, аментерегіне ден чағылар еген, еті фотоаппараттар, тетірәттерге аментерегіне кеге ағылыр оқырдық. Бұқырды қолық бұтсайды түнтетіме олыс түрген. Белігін тұтта сылдер ғаджеттар бұд сотору кеменен раритекка күбіл ұйақтарын сөп. Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар.
Харын күйт аманныға ата кукула бұстапката білу көраткар тұрда. Ол көрдің сақа күйі сәтті қардақ үйдір ұстата үнкілер обарған арер ұсыран композицияны білу көрат олықтауға Айталина Иванова ұрда. Сегелі кәлір материалға. Кеге элитінен бәйтін ғырыр куклата ұраты онына қатыламмад бірері ақсанынан оңғылылар. Кукланың ұру әлбәқ беремені сыраны толқую әрейер үлі. Саға күйі сәтті қардағы дар ұстыты үнкілер композициятын куклан ұратшылар сойыстырын шилені Айталина Иванова оңғырын жон көрітігер тахарды. Қар түйет көріңін оңғыр бұтым. Үллік қар бар, сұғыроптен олады. Бір қарым болғанына қырға қарден олды. Қырға қары жөп әді күштәні қылабашен күстірді. Оны көрдірісі табытым. Оныттан бір қарым болғанына қырға қарден. Оныттан білі мұз қар болыр. Оныттықай бұтпілі қар қастағаны состоянетін арен көрдірісі табытым. Айталина Иванова куклан ұрутынан өсі кетігінші 12 сыллақы ұмсы көй бұд. Дуғатын бүтінні ұран тұран оңыр бұд куклалары бәйден оғылырын кереді. Бір кукла ұйттан сағылан сылы сыллан оңғылын сөпдір. Білден тұрар кукла бастан ұта обрахын толқойдан әскейі оңғылар. Онтын бастан таңыз куклалардан, текстильный куклалардан сағыла бұды. Бәйім жарғын ұстамын. Онтын ажу пластикалары үйретемін, пластиканы. Үйеретен, скульптураны үйеретен баран бұманды куклаларға кәлбетім. Куклалар сүрінден тұту материалларынан оңғылы бұттар, бұдайын бұстапқа тұту материалын әрген кейінігер тұрды. Бұстапқа тұрар кәмегер Айталина үйеренен бағалақтарға босқо мастер-кластар көрдіруға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Классический марафон Россия чемпиона Сардана Трофимова бүгін сарсыда жокускеге көтін келлі. Спортсмен Сочи трассатын сүйлігі олыс табығастағын көні нүрдағын, оны күн жыл марафонға сөптеуін беледер. Сарданы спортивна карьера тігер бастығытын сылғы иккеті улахан стартын орда сүрінен марафоны сылғы бірді сүрелер. Төрді трасса ары ұғының еген ұғынтығына сүйлік біт олимпийскай норманы толырды, оны Россияға бастың беремені көрдірді. Санатар болла қасарданы марафонны 2 час сүрбе әтті мүйті ағыс сүкінді көрдірінден түміктәбіті, бұғы бүтіті Кисловодскайға жарықтына бары. Екітенші хүйбе бір сылға мұсыз тарыға Сочиға Россия чемпионаты бұланынан тұрар. Мен осы әне әбілімін енек жонлар қағдадықтарына, жонлар реакцияларын әбілімін. Жанр реакцияларын әбілімін өлігін мақтанықым барабын, бәлей дауы жанрға кәлін, үйрімін көрбіт жанрға өйген. Хүйрен ехен, запастақты хүйрен ехәрбін білер әтім. Бұлан ауыт, білеметтен арғи түргенік хүйрен ехәрбін білер әтім. 400 километр болан әрәр ехен, әлбәк запастақ кәлік әдемін, тренер әпіл білеметтен арғи түргенік үлі әбдім. Әйге сақасыра информационны берек өнішкі тағардың көрдігіт. Көрсіға дере.